selamat pagi God Lovers. Mari kita memuji dan menyembah Dia dan rasakan hadirat-Nya. Yesus, kemuliaan-Mu pulihkan hatiku. Yesus, kemuliaan-Mu berkati hidupku. Segala pujian syukur bagimu, Kau hadir dalam hidupku. Kini ku datang sujud di hadapan-Mu, memuji-Mu, menyembah-Mu. Yesus, ku menyembah-Mu. Kami datang Tuhan, kami menyembah-Mu Raja kami. Haleluya. Yesus, kemuliaan-Mu pulihkan hatiku. Yesus, kemuliaan-Mu berkati hidupku. Segala pujian syukur bagimu, Kau hadir dalam hidupku. Kini ku datang sujud di hadapan-Mu, memuji-Mu, menyembah-Mu. Yesus, ku menyembah-Mu. Segala pujian syukur bagimu, Kau hadir dalam hidupku. Kini ku datang sujud di hadapan-Mu, memuji-Mu, menyembah-Mu. Yesus, ku menyembah-Mu, memuji-Mu, menyembah-Mu. Yesus, ku menyembah-Mu. Shalom God Lovers, bertemu kembali dalam program Word from Heaven. Tema firman Tuhan pada pagi hari ini, angin ribut diredakan. Firman Tuhan pada pagi hari ini diambil dari Matius 8 ayat 23 sampai 27. Demikianlah firman Tuhan. Lalu Yesus naik ke dalam perahu dan murid-muridnya pun mengikutinya. Sekonyong-konyong mengamuklah angin ribut di danau itu sehingga perahu itu ditimbus gelombang. Tetapi Yesus tidur. Maka datanglah murid-muridnya membangunkan Dia, katanya, "Tuhan, tolonglah kita binasa." Ia berkata kepada mereka, "Mengapa kamu takut? Kamu yang kurang percaya." Lalu bangunlah Yesus menghardik angin dan danau itu, maka danau itu menjadi teduh sekali. Dan heranlah orang-orang itu, katanya, "Orang apakah dia ini? Sehingga angin dan danau pun taat kepadanya." God Lovers yang dikasihi Tuhan. Dalam konteks ini, pada saat itu murid-murid mengikuti Yesus dan masuk ke dalam perahu, lalu mereka berlayar.
Pada saat itu angin tenang, danau tenang, tidak ada masalah dan Yesus tidur. God lovers yang dikasihi Tuhan, di dalam kehidupan kita, seringkali kita merasakan bahwa semuanya aman. Dalam kehidupan keluarga, dalam pekerjaan usaha, semua aman, tenang, tidak ada masalah. Hubungan suami istri berjalan aman, tenang, semua aman. Dalam hubungan antara orang tua dan anak, smooth saja, semua aman, semua berjalan lancar. Pendidikan, semua berjalan aman. Pergaulan juga semua aman. Sama seperti ketika dikatakan bahwa danau itu aman dan tenang. Tetapi kemudian dikatakan tiba-tiba, sekonyong-konyong. Sekonyong-konyong artinya itu kalau bahasa Inggris katakan suddenly, tiba-tiba, sekonyong-konyong. Nah, angin yang tadinya tenang, danau tenang, tidak ada gelombang, tapi sekonyong-konyong tiba-tiba mengamuklah angin ribut. Di dalam kehidupan rumah tangga, ada kalanya kita tidak menyadari semua aman-aman aja, tetapi sekonyong-konyong tiba-tiba ada gelombang kehidupan yang terjadi. Apakah itu di dalam usahamu? Tiba-tiba gelombang masalah menghampiri engkau. Sehingga engkau merasa takut terhadap gelombang itu. Barangkali yang menghadapi gelombang di dalam rumah tangga, hubungan suami istri. Yang memiliki gelombang yang engkau sendiri merasakan beyond your control. Sudah di luar kendalimu untuk mengendalikan gelombang rumah tangga itu. Hubungan antara suami dan istri bisa saja diancam perceraian. Sehingga engkau merasa takut sekali, engkau sudah tidak sanggup mengendalikan gelombang. Seperti murid-murid tidak sanggup mengendalikan gelombang itu dan membuat mereka takut. Atau barangkali di dalam studimu, engkau merasa gelombang masalah dalam studimu yang engkau sendiri sudah bingung, tidak tahu jalan keluar bagaimana. God lovers yang dikasihi Tuhan, jangan panik. Tuhan Yesus berpesan pada pagi hari ini, Tuhan memiliki kuasa atas segalanya. Tuhan memiliki kuasa atas masalahmu. Apakah itu dalam masalah usahamu, Tuhan memiliki kuasa. Jangan takut, bangkitkan imanmu dan bangunkan Yesus. Membangunkan Yesus artinya adalah membangunkan imanmu terhadap Yesus. Dan katakan apabila engkau memiliki masalah di dalam usahamu, masalah yang besar, katakan, hei masalah, aku punya Allah yang lebih besar, aku punya Yesus yang lebih besar daripada masalah. Dan deklarasikan, engkau masalah selesai di dalam nama Yesus. Pasti akan selesai. Sebagaimana angin gelombang itu teduh, masalahmu akan selesai. Apakah engkau dalam gelombang perceraian, ancaman perceraian dalam hubungan suami dan istri? Katakan, hei masalah, Allahku lebih besar. Gelombang masalah di dalam pernikahanmu, di dalam perkawinanmu. Katakan, engkau gelombang berhenti di dalam nama Yesus. Maka gelombang itu berhenti. Bangkitkan, bangunkan imanmu. Bangkitkan roh yang ada di dalam hatimu, di dalam hidupmu. Sebab Tuhan katakan roh yang ada padamu lebih besar daripada roh apapun yang ada di dalam dunia. Daripada gelombang apapun yang ada di dunia ini. Bangkitkan imanmu. Apakah dalam pekerjaanmu engkau terancam PHK? Jangan takut. Itu gelombang tidak akan lebih besar daripada kuasa Tuhan untuk menghentikan gelombang itu. Yang penting engkau bangkitkan adalah iman kepada Yesus. Sebagaimana murid-murid ketika sudah menyerah, padahal mereka adalah nelayan yang biasa menghadapi gelombang, tapi pada saat itu ketika mereka menyerah dan mereka membangunkan Yesus. Jangan biarkan imanmu tidur, jangan biarkan Yesus tidak berkarya dalam hidupmu, tetapi bangkitkan imanmu, bangkitkan Yesus dalam dirimu, hadapi semua gelombang dan perintahkan gelombang itu berhenti di dalam nama Yesus. Maka gelombang itu berhenti. Sebab Tuhan katakan, Tuhan memberikan kita kuasa, bahkan kuasa yang lebih besar daripada kuasa yang Tuhan Yesus pernah lakukan. Jadi yang penting adalah bangkitkan imanmu, maka gelombang itu engkau akan selesaikan di dalam nama Tuhan Yesus. Mari kita berdoa. Oh hosana bagi namamu Tuhan. Engkau Allah yang maha kuasa, Allah yang kudus. Bapa, ada kalanya kami tidak membangkitkan iman kami
ketika kami menghadapi gelombang masalah kehidupan kami yang menurut kami terlalu berat. Pada pagi hari ini kami diingatkan untuk membangkitkan iman kami kepada Tuhan Yesus. Sebab kami percaya bahwa Allah kami Allah yang besar. Iman kami yang kepada Tuhan akan menyelesaikan semua gelombang kehidupan yang kami hadapi. Biarlah firman-Mu hidup di dalam kami dan kami hidup dalam firman-Mu. Dalam nama Yesus Kristus Tuhan, kami berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Amin. God Lovers diharapkan membagikan link YouTube renungan ini kepada saudara, kerabat, dan teman. Terima kasih. Tuhan Yesus memberkati.